Assalamu alaikum. Daga sikkandin kamma club Kande Basila. O taxu tirindindun jabundunga. Arno gemundi sahabanga. Tirindinde hana be ga yere ken ni Jaje Gassama. A ti mando barando ladanunga, o ga mande ladanungutu. Iri tirindinde ke ɲa. Bon, soninke, awa xo, o ga giri noxu be, o nta toga noxu be, o nta toga da noxu be, o nta xatu. Parce que mati duna su, nta duna su tu. Xa ŋa ni Afrique hay, Afrique l'Ouest ke be, o ku ga birene no. Be su ɲi na tene soninke ɲa maxa, ti marandenga, ti jukku sirenga, ti silamaxunga, ti ladanun posiru. Ti naxa, a do banankaxu. Ke su ɲi soninke ɲa maxa ganni. Jaje Gassama. Soninko ɲa nda soro ŋullindi, na terenden koy soronga, na soxomoxo ke koy soronga, na gajamoxo ɲimme koy soronga. Na soro laga hatena ŋa moxo be na sécurité lo duyi. Soninko ɲa nda dabari. Be su ɲi na teni yira lo moxo maxa. Be su ɲi na teni bire moxo maxa. I naxa handi moxo, i koren birandi moxo. I ladanun do naxanu. Soninke ɲa nda ke su dabari. O bangu kuyi ganni. Ay ton pasu seren cuyi de. Xa Alla nda ɲoda. An ga na soninkara bire moxon payi. Ɲaxamalanu ku, mangu ku, tunkallenmu ku, modinu ku, i da ke su ɲa ti mana yi. A ra go hadamaren maxu ke sangallene moxo be na tanga. An taxa wa ke konno, an taxa wa ke dabarini, an taxa wa ke ɲana. Ke ɲi soninkara. Nanka, an ga na hun dabari jamane ŋa ra. Ke ɲi soninkara. Yagundo gaccen do saxamo. Ke ɲi soninkara, ladan do naxanu ni ro do me naxa, gelli ken da ɲa de, ken da ra wa ke sirono. Ke su ɲi soninkara. Bon, xa ŋa no bire moxon payi lenki. Tubabu nu li dalle, 1900, 1800 nuwa. Na li no mara. I do ladanu yogonu ri. Ku ladanu noxondi, kame ke sine noxondi, ma changement sura de. Tubabu ndo lada be ga ro maxa, a da ke lada matrafa, na ki xempenga, a da sage. Arabu lo maxa, i di ladanu ɲalli, i di sage. Huma bagiya, i ma hu to xalle ke di. Nanti ke baniya siren ni soninko maxa, o na wutu tubabunu, an ta yere. I ma wutu. Bon, xa ŋa no ku soninko hay lenki. O yaxu ŋa ne ɲaana o kara. Tubabunu wa tu nanti, i ri ya, i di kafiraxu ɲalli, i da kafiraxu ncage. Kame sere soro hilli maro silamaxundi. Ho be ga ni chrétien ɲa ma, ho be ga ni catholique ɲa ma, a te ɲa ga ni. Xoy sere be ga nta Alla tu, i tini ku ɲa da te. I be ga ke be da na ke ɲa ti. I do ke ɲa ncage, o konti lana. Xa ŋa no ku biro moxon payi lenki o kara. O di randolindi moxon ŋutu, o do iramu ŋa ra. O di ladanu ŋutu. O ku ja sima soninkandi buku noxondi, xo benu ga xo ku xa ɲagando gidu maxanu do gajaganu do jaxunu. A do kartanu. Nanti cortège ŋa ɲaana debendi. Yaxaren na robe mariage londi tubabunun xalle. I ga direndo do debe ŋa, xoy tubabunun ga ɲaana moxo be. A yagunte ɲaani quoi. An ga na gannin curo ku girindi sasa, ku benu ga dangi halle, marandengi maxa i sagongi debundi, i sagongi kanundi, i sagongi xabilandi, an ta dabarini. Xa kaba ko ɲaani quoi. O ke ŋa ɲaano debundi sasa. Hari i ga yigene moxo be, i ga minni moxo be. Mariage noxu ŋa yaxaren do yigo na giri ni ra xullo me di. I na yigandu lo me ra xuti. Vraiment. O wa birene kundu ŋa ke tata. Sagonta xoda. Voilà. O wa tu nanti o ku silamaxu ma ke, to ma ke ŋari fare maxa, o ma ŋari a hallanko maxa. Woli nu benu go kara lada gumu ŋa no ma ke ŋari maxa. Religion gumu ŋa ni, xo ga ti dina gumu ɲani. An ta soro su maxa. Keni tubabunu ɲa lada, o ku ga ta wutu. Mati julanu benu ga ho kitta di ŋi contre de. Non, je suis pas contre. O digame ke baka be su a kama, a bakin ke kande ba imme kama. Kumbani le ɲaxare ŋa dabarini. Ɲimme a dabarini. Xenti a huwani, a yagunte ɲini. N ke me na kun coro wati. Sere gona ti waya gidare menda dabari ken ko tay mere menda dabari. Oui. Wa dabari ni. Be xaw bugu la danyati. Lenki seren na, ho bure ɲa tu seren da taxe, ho seren na ko inta ken kono. Jaje. Mangana Soninkaxarun pay lenki. I na na hade li mengana toxon ca hay madame Gassama, madame Silla, madame Traoré. Ti Demba Jala. Yaxarun na goron taxandi. He, kaba ko ɲani. Kurkan fuga kota tannaxate do ladanu naxati an caheno ŋa kota ŋa. Tanjikke ke ladan giri Soninkara. Lada sire na saha kallungoraxu. A giri Soninkara, nare maxa sonja tanda valeur lay. A ti batran coron kudan kiya gajanŋe ɲamana. Ke ɲani jaje, o na siganda ŋani yere. Birama Soninkaxu ŋa lenki, a ɲa hitanayi. A ɲa hitanayi. Tabarakallah. An dan ke question sire ɲani. O na ra développer. Kotarin tondi. Ken di jaje Gassama question ɲa gara poste kande ba sile club numéro 3 an kama. Soninko ga moxo be lenki xoron cage katti halle, o na halle hay. O na halle hay. Soninko ŋa ho dabarindi lenki. O ga kubenu serana, o xotiya quoi. Fodiyan Sidibe, an tendende nanti Soninkara jammu sugano ŋa, xose ŋa ŋa. Bo xoso kuro moxo, yon ken ta ken cutun tatu. Bo Soninkara sere suga dan dan xose ɲani. Bo ho xose ɲani, an ga da ilimbinne ke be ko, ho xose ɲani, naxa ŋa hodo sama xen naxa, naxa ŋa hodo nabure naxa, yoranta tunu. Parce que xabila suga dan xose, an ta konno serda. Soron ga nan xosen tu, i ra wa an xose ke ɲana na he, ho bono danga. Ken ni gundo ɲa ga be su maxa. Be su na ken tirindini xirise ɲi. An paba man kisima. Mani hono ku ga da ke ho hula na xose. A da mani ɲa, mani n curo a ma, mani n bono a, a na kanda. Yo xa seren ta sire xose tu, xabila xose tu. Ken to o daxbalan tarixundi, ken to tuwano a xun tarixundi. Ken ta modi nun tarixundi. Sere yogo da ho xosi tu huwayi, jammu yogo da ho xosi tu huwayi. An na ho yogo ɲi lahidu ŋa do sama xen naxa. Lahidu ŋa ho yogo do laxabure naxa. Lahidu ŋa ho do jamba tutu naxa. Lahidu ŋa ho do hari tiŋe naxa gunnendi. Wala, be su yimme a na ken tu, be su ni haba tirindi man kisima, mani hono ku ga da lelan xosi. Xa Soninkon cu heti de, Soninken cu xose heti lelay de. Soninken cu xose heti sama xeyi. Soninken xasu do sama xe ma taxundi. Bon, o ku Sanxalanko lahidu no do siɲa naxa. Nke ni Sanxalanko ngaran ke ɲi. Wala, xa ken gundon ta konni be su dangani, ken no kaɲadi. Wala, ho ga ni Sanxalare meyi. Ken ŋa no ŋa, ken ŋo do sinnaxa. A wa xabila tanu, tanu do sinnaxa ga do ku bane he. A wa yigon do nan naxa. A wa yigon do laxabure naxa kunnendi. A wa yigon do yitte naxa, a wa yigon do illen naxa. Wala, be su xabe xay ni xallen tu. Ken ta konni nanti, woy, mani nda xoso londi, o nta ken tu. Parce que mana yigo an ce bari. Koy kusatanko ndo kino, koy kusatanko ɲugo ndo xane, koy sisoxonu ɲugo ndo xane, bo, ken ni naxa hay, a na be su gundo ɲana a ga maxa an kandi. A ga maxa an xabilandi. Ba an xabila ɲana ken tu, xana xabilan xirisu ɲa tirindi ken ŋa, an kisima man paba, mani no ku ga da lelan xosi, lela mani ɲa do naxa, a na kanda. Yo xa sere tana nda tirindi, so xabila kere me ga hanta konna da. Wala kunni gundonu ay Soninkara, o kumpeti e sellandigamuy, o ga sene tu kunga nan tuxu me o kuni ɲaxamala ɲo wa ken tu. Bo kati do kati xose ni kiya. I gonu xose ɲani hari teɲugo inta sikawre. Inta bakatawre, inta kutu. Wala Allah nta ken cutunu, Fodiye Sidibe. Be su ni xirisen tirindi ken ŋa, a na yillen karanda. Kebe gani ken ŋa. Yo xa ken to tuwaxunundi. O ga kono nanti kiyani katunu ga da ke xosi, katunu ga da ke xosi. Xose nuho anta konni. Parce que an ga na tu, sere bure la waxu bonondina ŋa tey. Ke ɲani soro itte a gunne ke di xabila nuwanu anta katiniya. An ga na ken ko, a kama ga na daga wutuna, a kama campa tay. A kara xose he, xa hoy ko a kitta ko, xose ŋa ragana. Wala on donc ke ɲani, xose ke ke ni huwayi, kumpeti gundo ni ga konni, situnun kama, i be su ni mama tirindi, man nan kisima tirindi, man paba. A wa yillen karana nda kebe gani. Salamu alaikum. Ken Hodiye Sidibe question ɲa gara pose Kante Basiley. Daga Mamadou Diaby Kante kamma. Nan bugu Ɲoro Gasa. Ban tirindinde an tirigi sine ngana siro ba ganta sirono ken sababu ni maniya yo hadamaren meranta ken tunu ken na la maxa. Wala woranta ken tunu nanti maninda ken sababu. Parce que a wa ɲana duna noxun gabe su. Noxunu a di kunni jinkillu ɲa. Comme o ga tini Congo ndo Côte d'Ivoire nu, nan daga wara Afrique Australie nu, ka me ɲallinu kundi hakati so. Wala o ku banŋe, gelli ganni, jinna do itte ɲa, o na itten kutuwa. Itten to banŋe ŋa digantano. Kirsunga da hobe ko jinna do itte ɲa. Wala o da itten kutu. Wala xa iriginda siro wa gana bono, yo sunke o ku tuwaxu ma ke ken do raga ken kono. Xo raga kebe konna kamma o ga korosini. O banŋu kun xawa e haqiran na kita, gelli irigi gana siro. O na wa gana hambu irigi de, o n taxu o na kota kane taxu. O ra na ke bane ya kono. Koy jamane nga ɲa, Isufu kiyende, xaxu ɲeri jigamari. I ga da xaxu ɲeri naxa hantaxundi. Ali halanu benu di. O banŋu Sahara ɲankingoyi. O da itten kutu. Tuwano nda ko, tuwano ɲanda ko, o ga da mugiya nanti jinna do itten ɲi. Jinna do diga ɲi. Diganto banŋe. Yalla la gana ɲa rigi gana siro. O ra wa haqira toxe ɲana. Na waga naxa hammara. Gelli waga nda siro. Xaxu yilli naxa hanki to maxa. A gama siro. Yirun na wari rigi battendi. Xa maranden taxo kara. Soro ɲo kara anga gasa kebe konno. A do lewan jar suwan karni me. Ngi da de mudu golini no ngani ngi da ɲaxarendi kina. Gasa do lewan naxa bambale ɲani kinge. Ken birenga i ra ɲi xaxu ɲeri lella ɲi kitte madi giju jar sonu maxa. Xaxu sikki lella ɲi kitteni maxa. I ga sawunu. Xa nga no banŋen pay sasa. O ra ntaxa ille sawunu. O ra ntaxa naxa hamarna. O ra ntaxa duk hon kumana duyi. O na bonondini a ta. Itte be gay, jike ke liyanda ri mbala kunna Allah maxa. Bo, kawayen ki o banŋenga. O ga kebe konno gelli rigi gana siro. O na du doxoto, o na waga naxa hambagadi. O na soxondi. A gana wa siro, o na ra tara. A ra wa ɲana sino sikki me ga me batta o banŋe ke jintani. Jingana hariri elingu na giri. Jingana hariri buru na giri. Jingana hariri bonondindano na giri. Bo, ke su o banŋe ke. O ra ga katta kebe konno. Korona cage katti marandenye. Ganni kartanu angani hayi. Kurkurunu ɲino nge nta kungu ɲini. Sino hilli ma sine noxondi. Ma sino sikki. Ille ɲamarna. I na suma ke di jogode mara. I na makkandi i jogode mara. Wala an gana katu hakati su a ɲana wo kurumba ɲa. Illi hunce bonondinde landa ɲana keɲe. Sasa yo kun kito moxo ra ga sawunu. Xorona du doxoto, gelli rigi gana siro. Xorona hera katu wagay. Tuwano ngara hobe ko kapay. Saharan xaniti jin xoto ɲa. Ji itte nganta jamane nga. Xorona itte lulu. Xorona du doxoto. Parce que an gana Côte d'Ivoire nu hay, o ku ga ɲi birene no hay. Tuke noxondi kundi, o ga ɲi birene no. O ku ɲi kaydi, tan naxate sere a ɲi luwaye. Tuse nga kabane di. Mais barago bane, o su ɲanxini ke ɲanta contrôle. Jiki yanxana tani barago ke hakka ta ma jinga jo. An na ɲanxi jingu tadi, sorondi jinna wutadi, mini jinna wutadi. Anta kontono manni itte ɲaɲi maxa. Xa har sasa i xa nta xo ganni, i xa suma se itten kutu. Bo tuwano nga da hobe ko, xurna itten lolu, gene har jiga mari. Awa nema liti na, na sira hulliti, ana xeeri liti. Et puis xadi xorona du doxoto, o na naxo soxe nga bondi, a do jardinu, jinga kitono ŋuɲa kewre, 40 mètre, 50 mètre, 100 mètre. Xorona du doxoto, gelli har kantexe jinga mari, Alla jinga ŋuɲe ŋure, o ra ga haju sorono me. Xa be su ti an nan daga, tan nan daga na burumundi, an nan daga na burumundi ya. Bo xa girin kane, xa girin kane, halleni ɲana wuriye ɲa. Bo xorona du doxoto, xoron cage katto kara o na non cirondi. I ga da kubenu ko, o na i tellilu. Xorona naxo ŋun dabari. Gelli har kaxon kamme nga ma texe. O ra bo na xanu ku kinki to debo kudi. Alla demanden kamma. Salamu alaikum. Keni Kandeba Silla. Yayi kulobo numéro 3 kamma. Mamadou Diaby ga da question be passe. Hobe ga kitena jaba kenni ke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malla Traoré. Anti jinta xarni ri moxondi. Mani ho O golli laxen kiteno maxa, o ra ga birene tay, o xa produit ɲi soxe ɲi. Yabo, a gabe ŋo maxa, o ra ga birene tay. An ga na hay hamalla, julaxun ni soninken golle ɲa, soxen ni soninken golle ɲa, terenden ni soninken golle ɲa, naburu mare ni soninken golle ɲa. Lenki heranun kito maxa gabe. Ho be gan xawa kito maxa lenki o ga golli no jamanu ku o ga toxo horomadi. O na jimmundu ŋuɲe ŋuro na segendi. O no o ŋuɲe ke golli, ŋuɲe ke be go maxa barke ŋa di. O na naxo ŋun dabari, o na jardin nun dabari. O na xaxo ke soxe ke yimme ga développer na ɲa ali hala yogo di. Bada soxo moxo bane, on cance. Soro ŋo maxa Sininu, soro ŋo maxa Japonu, soro ŋo maxa Alemagnenu, soro ŋo maxa Espagnenu. I wa soxen perantu. I wa tiremen perantu. I wa légume perantu. Wala i tiremen ni maniya. I tireme be sukara nga ga yene. Kenga lemburu nga kendi, banana nga kendi, mongoro nga kendi, mandunje nga kendi. Manni légume nga, na wutu gelli mollo nga, ado tiga, ado hatata, ado pomme de terre. Kisu ni légume ɲa, ado su. Kisu rawa dabar no jamanu ko yo ŋuɲe ke a ra ga sirono quoi. Et puis, o ga katta ga dina hobe ko soninkalle munda. Xorno kitten kini me. Xorna commerce ndabari. O danke commerce moxo he. Wujine sere na kita sasa sere me wujine, million. No kittun kini me. Na buru katte vanto kara. Na soxenge vanto kara. Kebe ga kitene na mobile nungutu. A ra ga wurunu moxo be, a ra ga haju sorono soronga. A ra ga wurunu moxo be jamane nga, a ke gilli ke debe, nan daga ke debe. Haju nu laga sirono, société ɲa la na dabarini. Hamalla Traoré. O no kittun kini me. Kittu kinne nga na ɲa, newe ŋarini. Ho a di sasa, a na mobili ke wurundi, a ken ni na hakitadi. Ho a di sasa, a ken na taxu bitigi ndo na yo ke ɲugo kine, a na ho kitadi. Ho a di sasa, o na ɲexe maranden kine, a ken na taxu ke ɲimenda, a ni na hakitadi. Jamane ni na hakitadi. Ho na taxu saxandi, a ken na gage, o no na hakitadi, a ken xa ni na hakitadi. O na xara noxunun dabari, xara moxo nga tugene, a ken ŋi xallen kita do renmu nga tuwaxun kita, o ntaxa wurunu nan daga debe tanay. Fo kono kittu ɲa kini me. O no debu ku développement maxa nexiya. Sere be nda tuwaxun kita, o su na daga taxu poste nga. Nouakchott, o na daga Bamako. Kebe ga Bamako, a wo kara. Tasa, panneau nu nga noxun cu lenki, courant lawa ɲa no kara. Jinga baka giden di 100 mètres, a ga arrangé ndini partout nga. O kara nu ga ɲana lingono, o go yo ke ŋutu, o daga daga na Mauritanie nu. I be do noxu be ga ntinta nga daga ga. Commerce lawa ɲana. Xona xaranga. Gelli ganno ga ɲi Makka ɲa soxono tenu ko a ga nta ɲana. O na soxo xon cance ke. O na ɲa bilenga. O na ɲa xabila tanen. Gello ga yille ke soxono yelinge ɲa ga i gana. O nta ɲana Makka nga. Gello ga yille ke soxono a ga bonno. O nta cance na ɲa soxo ho tanen. Parce que o kara bire ho nga be ni lenki. Alla biren ti patata nga, pomme de terre nga, na ɲa hohoy. Xoron cage katti golle ɲa o kara, o no kara no xanuwa. E pona tude nan to ga da kebe mundu wandi jamanu nga o kara. Ho gani Malien do Sénégalien do Mauritanien ɲa lenki. An na tu kebe gani da mundu wandi jamanu nga so ko kara. Masinu ɲan do manka. A do ni kittun kini me. O no kittun kini tuwano nga, i no dema, na hinu cigindo debundi. Kuɲa na hanna basu. Misidun cigi, dogotoronkanu cigi, lekolinkanu cigi, xorna soxen xa lusinunun dabaro kara do centre formation nu. O ra ga hinu dabarin moxo be. Tagon nan cage katti gollenga. Mati tage bane, Alla ministère dabarini har tage ga itanga, tagon ɲa gollen. Kiran ko nan cage katti gollenga, sire gora tohun dabarini kiran ke itanga. On cage katto gollunga. O wa développer sasa. O su ga tumana. O na naburu mariyen dabari. O na seli mariyen dabari. O na ɲexe mara. Ke su heranga sininu. O na xara na li taxu. An ga na yokkun kita na ri taxu. Xa an ga na yokkun kita nta da hana. An ga na xara moxon ta nta da xa kara. An na ti hontana. Fo kon cage katto karayi. 20 sine rige hallondo haqiren kino karayi. Marandana sirun ga kitoyi. I diga da développement liti. Mali visa nga xotono dina France. O na tu de nanti ku be no hay wurunu katti, i ma giri kammu dina ɲeri de. Xa kotarin tongarini hari gaman xa tangarankara. Kebe ga konni Hamalla Traoré ken ni ke ya xada. Alla da newoye ɲoda ŋa ni lenki jindo Qur'an newo. O ra ga ho dabarno o debo kudi. Soronga soxono di. Fo kono kara xanuwa. Salam alaikum. Ken ni Hamalla Traoré question ɲagara pose kande wasillay. Kulofu numéro 3 an kamma.